cara penangkapan burung guys, penyergapan. Jadi ada burung bagus katanya si burung cucak rawa guys. Dilihat aja dulu ya. Semoga aja dapat dan kena ya. Mana burungnya om? Oh itu tuh guys burungnya guys, kelihatan nggak? Coba jangan senterin. Nah itu tuh kuning. Nah itu. Yuk langsung aja tangkap. Biar kena ya. Ya. Kena nggak om? Cucak rawa guys. Kok palanya panjang banget gitu. Oh cucak rawa kampung ini. Apa bos? Wah, Cucak rawa ya? Cucak rawa bukan itu? Coba masukin kandang om. Ayo om.